Nie mam mapy, nie mam celu, pasja, miłość i czas. Silnik śpiewa o wolności, co w sercu mym gra. Nie jadę, ja lecę, miłość z pasją złączona. Motocykl i ja, kalibracja zrobiona. Patrzę za horyzont, tam gdzieś kończy się sen. Każdy kilometr to krok, by przekroczyć stan ten. Nie pytaj mnie dokąd, sam nie wiem i dobrze, bo wolność to nie miejsce, to to co w nas płonie. Nie ma świateł, nie ma znaków, tylko rytm i puls. Guma krzyczy na asfalcie, pełno dymu i kurz. Operuję manewką, puszczam wszystko w niepamięć.